Om Swastiastu. Inggih, para yowana, para sisia sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Sané mangkin ring pelajahané puniki, Bapak jagi ngaturin pepelajahan sané dasar pisan. Sané dangan pisan puniki anggén dasar nglanturang pepelajahan sané pacang rauh. Nggih, pelajahané puniki dados sareng niki katerima olih sisia SMP, SMA niki nggih, SMK, duaning puniki pelajahan basa Bali sané lumrah utawi umum. Nggih. Pelajahan mangkin sareng-sareng puniki iraga melajahin saking dasar niki malih mawali indik wangun basa Bali sapunika. Nggih, wangun basa Bali punika pateh sakadi struktur bahasa Bali. Struktur bahasa Bali, apa saja yang membangun bahasa Bali tersebut. Nah, dudonan basa Baliné pateh sakadi ring basa Indonesia, sama dengan bahasa Indonesia, luiripun wénten kaping ajeng aksara utawi huruf. Wénten wanda utawi suku kata, wénten taler anaké maosang kecap, wénten taler kruna utawi kata, nglantur wénten sané jimbaran malih sané lebih luas, lengkara utawi kalimat. Nah, niki dasar pisan nggih. Élingang aksara, huruf, wanda utawi kecap utawi suku kata, kruna utawi kata, raris lengkara utawi kalimat. Nah, nika wangun basa Bali sané ngwangun mangda dados bahasa Bali nika nggih. Inggih, nglantur mangkin sakasiki jagi telatarang Bapak. Kaping ajeng indik aksara. Aksara tegesipun gambar suara utawi lambang suara atau lambang bunyi. Huruf itu adalah lambang bunyi. Nah, nika dangan. Wénten kalih aksara niki nggih, soroh aksara ring basa Bali, inggih punika aksara suara utawi vokal miwah aksara wianjana utawi konsonan. Nah, vokal, konsonan, yén ring basa Bali, aksara suara, aksara wianjana. Nah, aksara Bali nika ketah taler kanggén ring basa Bali, tiasané punika taler wénten aksara Latin nggih. Nggih, bahasa Bali biasanya menggunakan aksara atau huruf Latin miwah aksara Bali atau huruf Bali. Nggih, lanturang mangkin indik sané nomor kalih, sawusan aksara, setelah aksara, setelah huruf, wénten wanda utawi kecap atau suku kata. Nggih, wanda tegesipun, nggih, marupa kepahan saking kruna, inggihan ring sajeroning kruna lingga utawi kruna tiron. Yéning basa Indonesia, wanda utawi kecap atau suku kata adalah bagian dari kata, baik dalam kata dasar atau kata jadian. Nggih, kruna tiron punika kata jadian. Nggih. Nika suku kata, bagian dari kata dasar atau kata jadian. Nika wanda utawi kecap. Nggih, nglantur mangkin pupulan saking makudang-kudang aksara, nika sané pinaka sarana ngwangun kruna. Nah, dados taler baosang sakadi punika. Wanda punika kumpulan dari beberapa huruf sebagai sarana akan membentuk kata, kénten nggih. Nika wanda atau suku kata. Nglantur, wanda sané marupa kruna lingga, niki wénten ring basa Bali, suku kata yang berupa kata dasar, nggih. Kata dasar tetapi juga suku kata langsung. Niki sakadi nah, nyén, yéh, tas, sami miwah sané tiosan nika nggih. Nika kruna lingga, taler wanda suku kata, satu suku kata nika nggih. Kebenengan nika satu suku kata, kebenengan nika taler marupa kruna lingga, kata dasar. Nggih, sané nomor tiga mangkin. Sawusan aksara taler wanda utawi kecap, mangkin wénten kruna nggih. Dari huruf ada suku kata, nah, sekarang menjadilah kata atau kruna. Kruna tegesipun pupulan makudang-kudang kecap utawi wanda sané sampun madué arti. Kata adalah kumpulan beberapa suku kata yang sudah mempunyai makna. Nah, kruna punika wénten sané awanda, wénten sané taler makudang-kudang wanda. Ada yang satu suku kata, juga ada yang beberapa suku kata. Nah, ring basa Bali, wanda sané kaping akéh punika sané pinih akéh limang wanda nika nggih. Nah, ring basa Bali, kruna sané pinih akéh puniki wandané wantah limang wanda nggih. Nggih, sané awanda contoné yéh, nah, duk, wit, tas, bah, miwah sané lianan. Nika kruna awanda, kata satu suku kata. Sané kalih wanda, yang dua suku kata, méja, suba, mata, jaja, séla, buku, baju, miwah sané lianan nika kalih wanda, kalih kecap, dua suku kata. Sané tiga mangkin, tigang wanda, bendéra, sepatu, celana, jendéla, semangka, buaya, telaga, miwah sané tiosan nika tigang wanda, tiga suku kata. Sané pat mangkin, liligundi, katibangbung, kalimayah, miwah sané tiosan. Nika nggih, nika kata dasar empat suku kata dalam bahasa Bali. Kata dasar yang suku katanya ada empat. Nah, mangkin nomor 5, kruna limang wanda. Kata dasar yang lima suku kata. Nggih, kata dasar nggih, ten dados madaging pangater, seselan, pangiring. Kata dasar menurut katimumbulan, katiwawalan, katibubuan, kalisasoan, nah, miwah sané tiosan nggih. Itu kata dasar lima suku kata dalam bahasa Bali. Kruna limang wanda utawi limang kecap. Nah, dadosné malih pisan, ring basa Bali nika, kruna lingga punika wénten sané saking awanda, ada yang dari satu kata, kantos limang wanda, sampai dengan lima suku kata. Nah, sausan kruna mangkin, nah, kaping ungkur niki, ten ja kaping ungkur nggih, sujatiné wénten malih sané jimbaran, lengkara nggih, aksara, wanda, kruna, lengkara utawi kalimat. Lengkara inggih punika pupulan makudang-kudang kruna sané sampun madué lelintihan pepaosan sané pasti. Nah, kalimat adalah kumpulan beberapa kata yang sudah mempunyai pola yang pasti atau yang jelas. Nah, nika nggih, lelintihan punika sama dengan pola nggih. Nah, napi sané kasudukang pola utawi lelintihan punika? Nah, niki. Pateh sakadi ring basa Indonesia, wénten, yéning ring basa Indonesia dumun SPOK, kénten nggih, subjek, predikat, objek, keterangan. Nah, pateh ring basa Bali, nika wénten JLPK, nika nggih. J punika jejering utawi puguhing lengkara, L punika linging utawi piorah lengkara, P nika penampén utawi penandang lengkara, K nika pateh keterangan nggih. Nah, nika pateh. Yéning ring basa Indonesia SPOK, yéning ring basa Bali dados carané ngapalang JLPK, jejering, linging, penampén utawi penandang, taler keterangan. Jejering bisa disebut puguhing, linging bisa disebut piorah, penampén bisa disebut penandang, keterangan ya keterangan. Nika nggih pateh. Niki iraga melajahin istilah dalam bahasa Indonesia ke istilah dalam bahasa Bali kémanten nggih. Kémaon nika taler mabuat pisan penting mangda nénten bingung. Niki indik keterangan mangkin, wénten sané kabaos keterangan genah utawi tempat, keterangan dauh utawi waktu, keterangan kahanan utawi keadaan, keterangan wilangan utawi bilangan. Nah, nika pateh sakadi basa Indonesia, hanya saja istilahnya mohon dicermati ke dalam bahasa Bali, subjek nika jejering, predikat nika linging, objek nika penandang utawi penampén, keterangan pateh keterangan. Nggih. Pastika sampun karesepang. Nah, sapunika indik wangun basa Bali, nggih, struktur yang membangun bahasa Bali, nika saking aksara, wanda utawi kecap, kruna taler lengkara, nggih. Sapunika pelajaran mangkin, nggih, kidik Niki nak dangan pisan, niki nak pelajahan dasar pisan. Dumugi taler wénten pikenohipun. Nggih, sapasira uning, akéh sané durung nguningin, akéh sané durung ngresepang, dadosné bingung tawi iwang sajeroning nyawis pitakén, mangda nénten iwang mangkin malih nggih. Inggih, yéning seneng ring vidéoné puniki, durusang dados like yéning seneng, yéning ten seneng, unlike jempol ke bawah nggih. Share utawi dumang ring timpal ring semeton, komentar dados, taler subscribe utawi berlangganan. Titiang ngaturang suksma yén sampun kayun puniki nggih. Dumugi wénten malih anggén semangat nuldulin manah titiangé jagi makarya video sané tiosan pelajahan basa Bali. Nggih semeton, sisia yowana sami titiang rauh riki ngaturang kidik, dumugi malih pisan wénten pikenohipun, kirang langkung nunas pangampura, puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.